Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch un das schreit jo richtig noch Arena. Die Höhlen. Okay. Das Geschenk des Hades. Flüssiges Feuer. Das kommt zuerst. Dann das Geschenk des Boreas. Den Eissturm. Der gibt mir die Macht. Die Macht, mir meinen Sohn zurückzuholen. Lass mich rote, das is Daedalus un er is irre. Un Zyklopen. Hallo. Ups, das wollt ich doch gar net. Ich wollt hier den do eigentlich mache. Was mach ich hier für en Scheiß eigentlich? Genau, das wollt ich hier, de Kugelblitz. Autsch. Reicht net, du wieschter Kerl. So. Okay, der hat net funktioniert. Au, dafür krieg ich gleich mal das Ding uff de Deez. So. Ah, okay. Jetzt hab ich wenigstens, okay, schon ganz gekillt. Net nur de Schutz abgerobbt. Ah, da kommt gleich noch einer. Kommt gleich noch zwee von denne Jungs. Autsch. Okay. Das Problem is ja, dass ich die Knöpf net drücke kann. Das scheiß Problem is, dass ich die immer net seh, wo die grad sin. Ob die unne, ob die rechts, ob die owwe oder links sin, ne? Genauso wie jetzt wieder. Ich seh die viel zu spät, diese Scheißdinger. Un jetzt bin ich gleich das erschte Mal wirklich tot. Ah. Jetzt aber. Wenn ich nochmal wüsst, wie Spartas Rage geht. Halt mal de Gaul a. Wie war da nochmal Spartas Rage? Optionen. Da muss ich jetzt grad mal gucke, jetzt mal ohne Witz. Steuerung. Wie ging dann Spartas Rage? Spieleinstellungen. Ach, scheiße, wieder keine Ahnung, wie der Dreck ging. Dann sterben mer halt hier. Jo. Das war klar, da hab ich e paar Mal zu oft versagt. Von daher mache mer das halt noch emol. Aber ich wechsel jetzt zu der Hades-Klinge. Weil die find ich tatsächlich e Spur cooler, mit der kann ich eher kämpfe. So, ich muss halt hier wirklich uffpasse un mich konzentriere. Ich muss sehe, wo die Scheißknöpfe uftauchen. So. So schwierig sin diese gepanzerte Zyklope jetzt aa net. Okay, den hab ich jetzt sogar so schon gekillt. Okay, kommt jetzt wieder der patentierte Kratos-Augenrupfer. Ah, ich kann jetzt erscht mal wieder benutze. Ja, das is cool. Okay. Gut, den muss er jetzt anscheinend uffgewwe, ne? Noch net. Aber jetzt. Ach, was e Wildsau! Was eine absolute Dreckswildsau! Igitt! Wow! So, den kann ich jetzt aa nochmal. Un so, wieder einer fertig. Die gewwen leider allesamt kä Gesundheit. Das is halt sehr schade, weil Gesundheit könnt ma hier echt gut gebrauche in der Arena. Un du bist dra. Ja, do sin diese Seelenbeschwörungen der Hades-Klauen schon ziemlich geil. So. Das is dann the last Cyclops standing, ne? Last Cyclops standing. Zack. Okay. Bald ist mein Sohn wieder bei mir. Genau. Es ist erbaut. Meine Berechnungen sind fertig. Sie sind korrekt. Ups. Es gibt keinen Zweifel an meiner Loyalität. So, was hämmer hier drin? Gorgonenauge. Das is doch schon mal gut. Und hier is drin ein Minotaurenhorn. Alles klar. Schicki Sach. Drüber könne mer auch gleich wieder speichern. Find ich auch gut. Und mir können unser Lebensenergie auflade. So, gut. Was is dann hier noch? Notizbucheintrag. Zeus schaut ewig über meine Schulter. Auch wenn er fort ist, kann ich ihn spüren. Das Herz des Labyrinths scheint ein Schloss und ein Schlüssel zu sein und die Richter des Hades der letzte Riegel. Aber ich schwöre, bekomme ich meinen Sohn nicht zurück, so wird es bloß Chaos und Zerstörung freisetzen. Daedalus, Tag 3287. Ich befürchte, Daedalus is auch net besonders gut auf uns zu spreche, beziehungsweise auf Kratos zu spreche, weil Kratos die Ikarus-Flügel hat, ne? Das is net so toll. Okay. Der hat ja von seinem geliebten Sohn im Prinzip die Flügel. Naja, schaue mer mal, was mer do noch mache können. Hier rüber kumme mer erscht mal net, wie's aussieht. Wie sieht's denn do drüber aus? Kann mer do irgendwo hier? Sieht net so aus. Wie nach nirgendswo etwas, wo mer uns hier entlang hangle könnten, ne? Nö. Stürze mer halt in de Tod. Oh, ess ich halt en Salat. Alla hopp, do geht's wohl net lang. Zum Glück hab ich hier gespeichert. Und do owwe is nix, ne? Keine Ahnung, was ich jetzt mache soll. Ah, do drüber. Okay, kumme mer aa net hie. Oh, alla. Bischt halt tot. Tja, also zu nem Ufzug muss ich wahrscheinlich irgendwie. Nur keine Ahnung, wie ich das bewerkstellig. Do rüber geht's aa nimmi. Ah, ich hass es. Könne mer uns do drüber irgendwie durchprügeln oder so? Is do irgendwas? Ah ja, Helios. Natürlich. Wie kennt's ach annerscht sei? Hoppla. Wie kennt's ach annerscht sei? So. Natürlich. Gut, dass es uns dann e bissel Tipps gibt, wenigstens. So. Schaue mer mal, was hier abgeht. Sin mer doch schon im Labyrinth jetzt, oder wie? Okay, dann mache mer uff. Ich würd mal sage, mir mache jetzt sowieso mal die nemeische Löwe hoch. Jo, nemeisches Gebrüll uff Stufe 3. Und wär das das, dann sin alle Waffe uffgepumpt. Bis uff die ursprüngliche Verbannungsklinge. Na komm, könne mer's ach. Könne mer rei investiere, ne? Alles annere is jo im Prinzip uff Maximum. Notizbucheintrag. Weitere Experimente mit Hydrauliken, net Hydra. Ich seh was Griechisches und mach gleich Hydra. Mit Hydrauliken sind gescheitert. Diese Arbeiten übersteigen alles bisherige. Hoffentlich enthüllt mein Ausflug in den Hades, um die Arbeit der Richter zu prüfen, eine neue Energiequelle. Ich habe von einem Feuer gehört, das reiner ist als jede sterbliche Seele. Mit jedem Scheitern entgleitet mir mein Sohn mehr und mehr. Daedalus, Tag 275. Do war er noch irgendwie bei Verstand. Und mittlerweile funktioniert er, glaub ich, nimmi so richtig. Daedalus.exe has stopped working. So, was gibt's denn hier noch? So. Hat se mal wieder irgendwas kaputtgeschlache? Ja, genau. Hier is noch was drin. Wach uff. Phönixfeder, alla hopp. Nemme mer gern. So, aber die Wassereffekte sind cool gemacht hier, die Spiegelung. Okay, alles abgeklappert. Dann Hewwel ziehe. Un. Ah, hopp, komm schon. Wollt grad sage, lass mich rote, es wird jetzt geflutet. So. Ja, geh hoch. Hier. Hämmer do drüber irgendwas Lustiges noch, ne? Boah, geil gemacht is es schon. Also optisch sieht's schon cool aus, nur halt null antik. Dieses mechanische Schloss strahlt große Hitze aus. Im Moment kann es nix mache, weil scheiße. So, nochmal bitte. Ich hab's net ganz lese könne. Ah ja, im Moment kann es nicht aktiviert werden. Natürlich. Aber ich hab hier irgendwas geflutet. Das muss ja für irgendwas anderes gut sei. Möglicherweise, wenn mer nochmal de Weg zurückgehen. Is hier vielleicht irgendwas geflutet, gemacht, geda, sonst irgendwie Gedöns. Hier, irgendwas los? Nö, immer noch alles scheiße. Okay. Hätt jo sei kinne. Ja, wenn ich dann schon do bin. Geh mer gleich nochmal speichern. Die Höhlen. Ja, will ich drüber speichern. Un. Worschte Peter. So, weiter geht's. Gucke mer mal, was mer jetzt mache kenne. Wahrscheinlich muss ich über die Hydraulike hochspringe irgendwie. Na? Sprich über dieses Rad hier. Ja, do hält er sich net dra fescht, aber ich kann in die Schleuse. Do is aber aa nix, was uns weiterbringt. Nee, do hält er sich net dra fescht, um noch owwe zu kumme. Dann muss ich wohl dort hie, wo das Netz is. So. Alla hopp. Weiter, weiter, weiter. Die Keramikzerstörer. Und wieder en Hewwel. Dann flute mer wieder weiter. Es erinnert so e bissel an Zelda Ocarina of Time im Wassertempel, find ich. Ah, nee, okay. Oh, do halt wieder Skorpion. Okay, ui, wo sin mer dann jetzt? Wart mal. Warum mach ich denn immer so en Scheiß? Warum mach ich immer L1 statt L2? Naja. Okay, ja, genau dich brauch ich. Ach Gott. Ich mein, einfach die Öllamp hätt's ach gemacht, hätt's ach geda, aber okay. Nimmt ma halt de Helios-Kopf, warum net? So. Do is wieder Tagebucheintrag oder Notizbucheintrag. Ich habe Boreas Eissturm verloren. Er sollte dein Geschenk sein. Mein Sohn wäre der Meister des Labyrinths gewesen. Die Suche geht unablässig weiter, doch die Riesenskorpione werden täglich dicker. Ich befürchte das Schlimmste. Daedalus, Tag 4598. Nein, ich will doch kee Magie. So, das will ich. Ich will. Ich wollt grad sage, ich will kee Gesundheit. Ich will doch Magie. So rum. Ah, do müsse mer hochspringe. Oh. Hi, diddly ho. Meeresbewohner. Was macht er dann jetzt so wieder? Ach so. Hab ich zu spät gesehe, dass ich wohl irgendwo do drin gesesse hab. So. Ah ne, das sin Meduse, oder? Sieht so aus. Okay. Noch emol. Alter. Also dieses mit in Pfeilbewegung find ich immer zum Kotze. Mach ich die jetzt einfach so kaputt. Schnauze voll. Zwee von dene Freaks, die noch rumgeistern. Was war denn? Na toll. Na großartig. Wenigstens land ich hier wieder beim Arena-Kampf. Es sin anscheinend Meduse. Okay. Scheiß drauf, die mach ich jetzt so platt. Und die Harpie so. Jo. Okay, do brauch ich dann die Hermes-Stiefel. Hämmer hier noch irgendwas? Ja, dass ich noch irgendeine Truhe oder sowas verdummbeitel, ne? Genau, sowas hab ich mir nämlich gedacht. Wenn do irgendwo Hermesstiefel angezeigt sind, dann führt es normalerweise Main Story technisch weiter. Mach doch uff. So. Dann, was ist dann hier drin? Noch e Minotaurenhorn. Jo, super. Na dann. So. Weiter. Und dann hier. Oh, mal de Flitzerich. So. Und uff damit. Hätt ma en Deel vom Labyrinth vielleicht schon geschafft. Und Skorpione. Wieder dicke Riese-Skorpione. So sollt ich besser rüberspringe, ne? So. 7300. Nemesis peitschen wollt ich gar net. Ich wollt den hier. Okay. Alles weiter. So. Alles, was ma hen, packe ma noch rei. Do hämmer nämlich alles wirklich uffgepusht. Das is ziemlich cool. So, dann hämmer nämlich alle Waffe uff Maximum. Das is doch schon mal was. Quatsch, das brauch ich net, aber Magie wär vielleicht ganz cool. Jo. Do hinne geht's irgendwo hie, wo die Ventilatore sin. Wart mal, do is e Podescht. So Buchpodescht. Das Labyrinth. Seine Größe ehrt die mächtigen Götter, für die es erbaut wurde. Seine tödlichen Fallen erinnern an die Sterblichen, die es erbaut haben. Na dann. Okay. Uff damit. Und wieder e bissel Erfahrungsorbs. So. Zu dem Fahrstuhl müsst ich kumme. Und nächscht die Arena, oder? Oh. Jo, do kommen se wieder. Scorpio. Na dann. Wissen er was? Do is nämlich die jetzt. Hämmer mal e bissel Spaß mit de nemeische Löwe. So. Das is doch gleich viel persönlicher. Huch, ein Riesenskorpion. Alter Falter. Do hab ich zu spät gesehe, was ich zu drücke hab. Alter Lachs. Okay, der hat aber, glaub ich, ach so kristalline Sache. Do brauch ma tatsächlich die nemeische Löwe, so wie's aussieht, ne? Damit ich dem die Bää abklöpple kann. Ha! Und do hab ich einfach nur aus einer Laune heraus die nemeische Löwe genumme. Wie ich ja bei Kronos gelernt hab, braucht ma sowas für kristalline Sache. Autschen. Ja, geiler Scheiß. Hoppala. Grad noch die Klaue abkriegt von dem Ding. Aha. Sin de Bää hämmer schon so gut wie durch. Autsch. Weg do, ja. Okay, ich glaub, der zählt auch schon als Boss, oder? Der Riese-Skorpion. Also ich persönlich würd en zähle losse als Boss. Gibt's jetzt auch en Finisher? Ah, nee. Ihm wachsen nur e paar kleine, dicke Skorpione wieder raus. Okay, also ihm kann ich anscheinend derzeit nix mehr mache. Aber der Kleine, die geben auch e bissel Gesundheit wieder. Igitt. Entschuldigung, dass ich am Maul vorbei wollt. Gleich mal wieder die Säure abkriegt. Okay, wieder Bää. Hoffe mer mal, dass mer noch dem Vieh auch speichern können. Hoppala. Ja, das war erwischt mal wieder. Okay. Autsch. Die Seit is erledigt. Rüber, bevor er wieder sein Spuckeatem macht. Eigentlich möcht ich gern auf die Bää druff gehe. Ah, spuckst du wieder? Ja, er spuckt wieder. Jetzt gehn mer aber endgültig auf die Bää druff. Gucke mer mal, was Kratos hier für en widerliche Finisher parat hat. Das is mal en Boss, der kein Gott is. So werd's wahrscheinlich sehr human, wie er den tötet. Das is ja kein Gott. Nur die Götter werden aufs Allerwiderlichste abgemurkst. Au, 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 nein! Nein! Raus! Boah. Noch e bissel die Schnut aufgeschlache. Alter. Komm schon. Okay. Jetzt hämmer en mal wieder kurz down. Und die kleine Skorpione bringen uns wieder e klä bissel was an Energie zurück. Leider net Magie. Da spuckt er wieder, Achtung. Ja. Aber ich wollt hier hie, damit ich hier nochmal auf die Bää druff komm. Ups, jetzt kommt das wieder. Und 's Mäulche wieder e bissel geschlitzt. So. Ich weeß halt leider aa net, wie ich an dem sein Rücke dra komm. Weil der leuchtet ja aa in dere entsprechende Kristallfarbe uff. Ja, des Mal sin mer ausgewiche. Komm schon. Egal, dass ich jetzt getroffe wer. Komm. Kumme mer jetzt vielleicht mal endlich uff de Rücke druff mit dem Vieh? Okay. Hier kenne mer jetzt endlich mal uff de Rücke druff oder so? Oder? Komm schon. Ich hab aber das Gefühl, ich muss die irgendwie alle zeitgleich kriege, ne? Dass ich den Skorpion uff beide Seite gleich runnerhau, ne? Sonst regeneriert er sich jedes Mal wieder. Das heeßt eigentlich immer uff Rot dasselbe hier drüber. Damit ich alles gleichzeitig runnerkloppe kann, so hab ich zumindest das Gefühl. Na? Probiere mer's doch mal so. Ja, komm schon. Mistkerl. So. Okay, probiere mer nochmal alles gleichzeitig. Ja, scheiße. Der wieder. Es gibt wieder Extended Episode, wenn ich mal so die Länge anguck. So. So drüber sieht alles auch noch rot aus. Okay. Komm schon. Ah, jetzt das Scheißding hier wieder in Blau. Komm schon. Alter, ist das ätzend. Komm. Ach, Mann. Ist der scheiße, dieser Mistskorpion. Oh, Mann. Okay, dann muss ich offensichtlich gleichzeitig mache und so mit de Bää. Okay, wieder in Rot. Jetzt die wieder. So. Ja, die Seite is kaputt. Jetzt regeneriert er sich aber wieder so schnell. An die Scheißbää komm ich net dra. Und uff ihn selber komm ich leider aa net druff. Ja, jetzt regeneriert er sich wieder uff der annere Seit. Lass mich rote. Ja, die sind jetzt allesamt wieder drin. So ein räudiges Mistvieh, Alter. So, komm schon. Klapp, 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 klapp. Okay. So, vielleicht noch Seit immer. Jetzt mach schon diese Scheißdinger hier kaputt, Kerl. Vielleicht, ach so? Ich weiß es net. Vielleicht jetzt ach die annere Sache. Nee. Ich hab keine Ahnung, wie ich diesen scheiß Skorpion fertig mache kann. Autsch. Ich befürchte halt wirklich, dass alle Bää gleichzeitig kaputt gemacht werden müssen. Aber ich hab keine Ahnung, wie ich jetzt ach do möglicherweise noch reikomm in diesen... Ah, so. Okay, alles klar. Okay, so mache mer das. Ich muss ihn einfach nur down bringe, damit ich uffen kann. Alla hopp. Okay, so funktioniert's. Ich hab gedacht, ich müsst alle Bää gleichzeitig mache. Jesses, ihr Leit. Okay, da hab ich's mir ach schwieriger gemacht, als ich musste. Ich befürchte, der kommt aber, ja, gleich wieder zurück. Das war nur die erschte Phase. Okay. So. Jetzt reparieren sich die Bää nämlich ach nimmi. Komm schon. Okay. Jetzt haut er wieder ab. Und wieder die Klenner und dann kommt wieder der Chef. Ja, da is er wieder. Sein Säureatem. Gott, da is sei Bää. Bis ich das ach mal wieder gerafft hab. Das war eigentlich super easy wieder, dass ich eigentlich uff de Kopp dann prügle muss. Aber ja, ich hab gedacht, ich muss alle Bää gleichzeitig fertig mache. So, jetzt wieder. Achtung, was er jetzt wieder treibt. Okay. Wow. Jetzt sind wir hier in dem Modus wieder. Autsch. Okay, nochmal Kontrollpunkt. Oh, nee, ich ahn, worauf das hinausläuft. Ach Gott, hoppla, das hab ich jetzt zu spät gesehe, oder? Oh, nein, nein! Ah, na! Und jetzt ganz kaputt schlache, ne? Ja, Gott, bist du männlich. Ah, was eine Wildsau. Okay, was bringt uns das? Ist das irgendwas? Skorpionsstachel des Todes plus 8 oder? Offensichtlich, ja. Gibt uns das nochmal irgendwas Kleines. Boreas Eissturm. Dieses Juwel birgt den eisigen Atem des Nordwindes. Du hast Boreas Eissturm gefunden. Er ist der Schlüssel zum Rätsel des Labyrinths. Okay, dann mache mer das doch mal. Trophäe erhalten in Silber. Gefrierbrand. Okay, gucke mer mal, dass mer hier noch en Speicherpunkt noch Ausschau halten. Oder? Nee. Ich würd einfach mal sage, ihr liebe Leit, ich leg noch e Episode hinne dra, mach hier mein Cut noch 30 Minute und mir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play God of War 3 Remastered uff Pälzisch. Machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.